Que nos acompañan, damas y caballeros. Para complacer a la comisión hoy, por darme un día más y poder trabajar. Los sonidos del silencio. Gracias. Gracias. Así complacemos a la comisión Santa Inés. Zacatecas, Tlaxcala hoy. Gracias, Dios mío. La gente de San Agustín Calvario, por darme un día más San Gregorio Zacapespa y poder trabajar para mi y familia. la gente de Cholulita la Bella. Gracias. Gracias. Gracias, Dios mío. Esta noche él dice: dale sentimiento hoy. Tema de reflexión. Escuche como dice. Suave. Ahora somos sueños caminaba yo. Apocalipsis. Dice, ya llegamos, ya nos reportamos. Hoy contigo Apocalipsis siempre representamos todo Barrio Pueblo para Floquis. Santa María Coronado. Saluda a la Bella. Y quien no te ve, García te ve. Grábale bonito. A los famosos. Y también hirió la oscuridad. Oye, ¿cómo dice? La vi brillar. Son los sonidos del silencio. Veo en el silencio. Hoy es sábado. Así sabroso. Imparable Dice el Apocalipsis. la nueva era. Dice no para el rogar. Y yo caro. Los cámaras de video. El poblano y García TV. Hasta tu cabina. Acaban de llegar. Toda la dinero de García. Ahí está para mi carnalito. El famosísimo carrito García. Para el pueblo. Esta noche pagar bien. Puro sacuarino que van a presente. Así. Mix Pedro García, Apocalipsis. Hoy es sábado. En la desnuda luz miré. Zacatecas, Tlaxcala. Personas tal vez más. Su bonita fiesta. La comisión Santa Inés. Oye, ¿cómo dice? Que oía y sin escuchar. Así sabroso. Los envolvió sin piedad. Yo lo escuché. Para el amigo Eduardo. Sonido. Gracias por los tequilas. El amigo Eduardo. Gracias por los shots. ¿Cómo dice? Martínez en Connecticut. Así con sentimiento. La nueva era. La comisión de la Virgen de Guadalupe. San Agustín. San Buenaventura. La comisión los de presentes. Puro Rimbalino, Brooklyn, Nueva York. Para el Chapiza. Chucky Jesús para Lara Mausi. Para el Chino. Amarillo. Ese rayo. Los Para Ricardo y el Güero. Puro Rumbalino. Huepa. Ana Sabón dice. Los sonidos del silencio. Ajá. Oye. Entonces los quise ayudar. Para la familia Zainos. Los Calitas la Bella. Hasta Tepeyaco. Esta noche contigo, Apocalipsis. Apocalipsis. ¿Cómo dice? Ajá. No podían despertar ni entender. Y me hundía en el silencio. Mi carnalito. Ana Sabón. Demo Mix. Sonido Tsunami. Óyelo. Así con Sabón dice. Los sonidos del silencio. Tema de reflexión hoy. Ajá. Brooklyn, Nueva York. La gente de Zacatecas, Tlaxcala. Oye, ¿cómo dice? Así con sentimiento esta noche. Yo lo escuché. Ritmo suave.
el sonido Apocalipsis. Dice. El Sabaloy. Dice, venga, saludos. Martínez. Para el Team Bandidos. Siempre con la Wavy nueva era. Bandidas. Y el presentes. Para la Chapiza. Para Jesús. Para el Choque. Para el Monse. Para el Lulú. Para Andy. Presentes. La Escalita la Bella. Y Cholulita esta noche presente. Chico de amarillo. Así con Los Sabaloy. magiachambacos. Dale Sabalicé. Los sonidos del silencio. Oye Sabaloy. Entonces yo les quise hablar. Ajá. Dice, venga, saludos Los quise para la familia Gutiérrez. Esta noche, la familia Gutiérrez, la familia Mangas, hasta Zacatel con Tlaxcala. Ahora viene su cumbia. Ahora le complacemos. las manos, Oye, pero no podía. ¿cómo dice? No podía. Todos los chocomiles. Los chocomiles de San Juanito en la Quimanalco. Ahí te saludo. Hasta allá se va el saludo. Dale Sabalicé. La Sonora Zacapetpa. Memo Mix, Ajá. sonido tsunami. Dale Sabaloy. Óyelo. Esta noche García TV. Inquieto TV. Oye. Mi ratón TV. ¿Cómo dice? Ritmo suave. Los sonidos del silencio. Apocalipsis. ¿Se ve? Eso es todo, damas y caballeros, complaciendo a la comisión como la que no.